Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Kedamtang Lok Sabha Parliamentary Election Ningkan Surihinira Inkoira Piahut Lumba Jongpen AP Cholsi Asong Aphan Ke Ongdung A Vote Ki Pipen Kapahai Dun Tek Penapot Lumba Jong Arat Kedo Anpen An Esan Ke Choraplin Patumi Vo Signify Inkoira Pli Ningkan Surihinira Inkoira Piarni All Party Hills Leader Conference T Hekpen AP Cholsi Asong Aphan Ningka Chetepen Kedamtang Lok Sabha Parliamentary Election Ningkan Surihinira Inkoira Piahut Lumba Jongalong Kedo An Arat AP Cholsi Aphan Ke Ongdung A Vote Pipensi Ke Pahai Dun Tek Penapot Ning Arong Pen Recreation Pargalong An Isan Ke Choraplin Labang so ajay me kideng ponang koka tepi laki Lumba Jong Arat Kedo An AP Cholsi Aparti Aphan Ke Ongdung A Vote Ki Pidun Pen Lumba Jong Constituency Pen Chepahai Dun Tek Penapot Kedo An Arat Atum Pen An Isan Ke Chorapet Aphan Si Mai Biponlo Lapen labang so Kecho Kijun Amayelong Gachitong Dun AP Cholsi Atiripi Mai Pu J.I. Qatar Kongchun Bang Sarkiri Dongpar Finance Secretary Rajan Tibung Office Secretary Dipen Rongpi Lapen AP Cholsi Central Committee Yudwing Satumpenta Chetong Dun Lapen Lumba Jong AP Cholsi Aphan Kekroy Arat Atumta Aning Pathedun Lapen An Esan Chorapet Pen Ning Arong Chipidunlo Labang so Kecho Kijun Ajay Mek Judet Penapi AP Cholsi Central Committee Finance Secretary Rajan Timung Aphan Perang Ketum Karjudun Ahut Kethakdun Alamte Angton Pen Arjuponikta Kopi PC Perang Ketingno Kethakdun Ma News Text Report Karbi Anglong News Channel Ahok tum APHLC tum kedamtang parliamentary election mate MP election hot bangken itum laki sipen unun chorlo setame nilitum a constituency tin party ke chunang ko katheke lahelo pini dami ladak non ilom so pena phite tuma sar jai ka tharnang le lopor tuma mai chengpo non ma ke kijui ke lang phanse muni tum pupu dam jamlo tame non sar nang le lopor tum mai cheng phetpo pini tum lumba jong tame aso program deng ponlo ke claim inang ko katheke lahelo ke chu ponang ko katheke kedam tang ningkan phoprang 2019 ningkan hut MP election hala sohoni le tum long lo 39,000 baksin tum long pon laso pena pi MLA election do lo hala sot bang ako 55,000 e long lo last MSC hoda bang ni tum long pon tholo 1 lakh bakabut sa son long pon lo na pen non du MP election bang ke ni tum long pon lo 1,87,000 an bang ni tum long lo pen constituency wise jong si langdam lo polote cap a constituency ki ni tum high pon lo lasi nilitum la ki hai a constituency tina long pena bangke nitum non party ki chopon bate ningarong chipi pon la son si rada tum dopon lo athema ongdung rat akar I rat akemang khelong ria phan itum arjap thipnang pupen akemang pena jok labang so party long nang chetodun lo tangka poisa we pinilitu tangka poisa nitum ronga sordam han pimowe tami rong asordum si cirung pen halatum kabor I pen labang so party pereng nang ituma dead along ricarai kom thip nang pukamatha pon pena joksi la anpina woods kelong lo pen constituency cap ke hai pon ke lage mamuli lam gali kopi polo polote da Karbi Anglong da autonomous council kachari bang BJP tum ing tangkring la lapen state along anda me BJP central along anda BJP tangka poisa kado kawe administration kado we angton la tumari deng do satame la do kok apita me cap a constancy ke bang det ke lake lamso kalile la so pena posin tum ningarong chi pipon pen nitum ke bang jilangar ni ana bang ke lake rado anar jap thipo la pen no la tum matha nang kok lo rezolar ni masi chief minister da matha nang kok lo je APHLC atum lake non ningkan hini thom velo la lo polote council ke la tum ke constituency cap non haitang lo non constituency phoba ke hai lopote council ke latum se dokhol det pobo bangala tum chini pe mela asi BJP tum ke non silatum election ateng lo non ekidin ke continue silatum
program che deng nang kok lo ko people lo polo te la tum ke rem bena joy ni non nilitum MP ke laga angkang thepi di mahasau pen kado pen amase ajak di mahasau pen itum votes kelong na percentage kom chet aposin itum un echot asong tame nitum ning thep pon lo la ke nitum hai pon lo ong dunga votes nitum long pon lo dak MP do MLA do CM do EM do MSC do ex minister do kadok kabe ke the ke ding an ke dak do elo lumayong long woi phis tame lumajong long benda alang nitum nang unun ne delo APSLC penang hai dunun edelo lake itum state news along ana long pon lo banang itu media tu mana chini lo pen kap do we karboi ang long ang kang pitum ana chini lo so nang taksi sur pothar da hai delo niliba constituency da hai delo dwar baguri di EM do loran hadak da hai delo lapen raju tiso di korkandi hala dak da EM do loran hala dak da rem delo lapen singhason laka AMP a candidate a constituency lo malo hala dak kerem war thor lo alang li ni la hello si ini ngarong me bangke non ningkan ini melo rada tumbang pulo non ningkan ini melo nak tumat hanang nesar arjap tim nang pu ape non jasemet rong sodom sini lo election apor hutangka enkertang enno endelo pulo te kes tadu palambang he amano rong sodom da alang tum tangkaro ni pemah di paron long le det ke dam tang MP hota he along pen along ke amasila tangka ke ron arplung reality jo PSLC tum he amano bangke section dut hoko poisa ke rolo te nang cingnang cegi pama la BJP tum aja leader tum poisa inghor lu non ma colong relo amarong tum bangke ekdom awang long bedelo mati di pala pen IEMC tum na mang hulap lo non adulasi itum la APSLC pen constitutional alam ke than sikshidul ron ke than alam pen si la bangso awareness ke charso ke tum bang lo tanon ka phere me dolang itum theglong lo nomination file husin itum kelong la bang solam the la ex autonomous council behdi ex autonomous council bode la ke dam tang lo ke tamane non ke ex autonomous council pu jong si ke hai lok ar ni pe namasi la ke klang ham di klang ham la ke itum google salong onda long lo la so posi itum non hala ex autonomous council ili tum la anaja kong ke the sinong ke chepa vedet ke lalong ke rap dune ko matum lo polote hala ajahak inglong aso tum dolang ajahak karbi tum dolang non anda BJP long pen hola la autonomous council ke pavedet nei palong si hala 40% karbi tum cherap dun lang 50% inglong aso tum cherap dun bom lang la se hala tum hanom than o nang lang la pukali polote tum adet ke non ke wir det thangyang po malo silama kon arju tulang ke hai patumi mase ningje lo la CM ke hai mase la social media along la pen la kapega news channel la hu along la mane hok helam hen kang sam beng kon si palam ningje kon do la so patha na le pene kachpak lang don si do malam thena li hen news along alang li particular komane organization komane pan jong ke jong ga be hai abe news along la pen social media along jong si la puson si hem kang sam ke beng edji pulote news along ke alang tumle pacho bain neilo ni tum ke long atenge la le hem kang sam ke beng labi pulote he anutin a account along ponrol lak pe yangi pule he la ke so sale tuliram long hang le pacho bai kali tuliram rong hang aphu tum si pacho bai aphu e ko malo pote prime minister home minister tum di har account me ponrol lak puke di non 15 lakh ko mane ai kaun long jang lo ma jang je ke di lasi ka pacho bai thek ti anda hala tum han inang dat na halak ni lagi pui po bangke lapen anu tin a account long ta di company hala sel group tum 10000 po bodi heng pierong pa ikrai na dule jang je pu ke ne bang je than ante la ta inang nang pon de nilin ba tenge jo la son lasi la ke chok che teknik lo la ke kehino teknik alam lo to masada bang silama jula la non la alang tu tin karbeng long arong tin humbi dam pemedi ala sudah stong rat panali hen tu bacini nang tungga alang li tum non arong damji sata rong sora tum phani li ka chuning ri ke halo la tum ke wang po ice cream pini ni nang chak te kang thapo rong sora tum ludu nang ni la ke long le itu la ke just APSLC tum constituency cap hai da posi ka pheri si ke bang cho lan hello to masar bang ningkan troxy cap par app di
non atumi ada taralang solong itum cultural complex along mate ada pathua klam long alang litum la bangsu katalon pon bipon lo haladak alang lipon lo adon tin arong asar lapen arong tin mata area tin SGB tum hananda contact po pusini tum da bitalong nu labang ke di kopi bosalang tum la kedeng nang kok lo pulote BJP ali dara tum pha mata ninje the thai bedalo lake tuliram rong hanga ke hai sining je lord lasi APHLC atum lake rong atok anu kidu apies tin arong asaratum anda APHLC long se arjap thipo bang alang li chini lo lasi lake nange pherelo no ningkan troksi kebra ke thompli par anda kopia kidu ka kisung se do mane non rong lu dampu bu ke lake APHLC phananga phere join ne chot lagi abinong bang ke non ale kidu kisung chini ne pin lang polote alang li CM ke man lokta ningkan kwan ho ningkan kep bakla su silubu ni su sidelo lasi ha kongres hota lasi lake non rada pan ka pamang lapen jase met abang ke mo penili pulo gadi APHLC tum constituency kep hai delo non nisa bang ko pusi tum la tumalong ke danun unpo mapa bang si alam ke the amasi la so ka phere pen yok senon ga arong ni thang amani siam amasi jedam plut po pukan inje ia theke lai le aka prek thang na kali ing deng krisi ke chok hir jume ke hangani ing thir et pen katalon pon Lokhimon adhorom kapeklang vek abangpu kurusar lokhon ing ti hensek patumi per thepen kachitibin arnia pot si patumi Lokhimon adhorom aphan ke kroi arat kedo anatum patumi ke hir jume ka chohang arni kangther pusi paman ponlo Kedam tang wo signify ing koira pliarni ningkan surihini ra krepli aningkana hut kurusar lokhon ing ti hensek pirthe kachiti binsi haso arni pen nang talon bom wang bom si patumi anke ing deng kresi kechok hirjume kacho hang arni talon pon Patumi kuru akengri mate dolamara Lokhimon as ramalong hirjume kacho hang arni katalon ponalong ongdung Lokhimon adhoromaphan ke kroi arat do anatum sitame ahawar karprekalong kedo alokhimon adowanatum pen sitame patumi kuru akengri along an wangsi hirjume kacho hang arni alir alon pen talon ponlo Lapen ahawar kaprekalong kedo alokhimon adowanalong sitame patumi kuru akengri along katalon pona sonsi hirjume kacho hangarni talon ponlo Jaime ka tengpen ada por phai ke thom aporahut kuru potum kangthir mitek pilo bang sopenapi por phai pli aporahut mina jungjung ahem kangthiralong melur chipiklar pon det penapi por phai troxy aporahut radet pen rat amanpi chehodailo Labang sopenapi por phai troxira atitim apor bahut Lokhimon karcho asai dengpon Karcho ajai mek juddet penapi angri isi palain ponsi hempu chitibin along palesi angri angdon pen chardom ponsi anutin sitami hirjume chohangpo Bang swajai mek ing ton det penapi por phai ke thom aporahut ing kung phopen Lokhimon archo ponlo Karcho asai ing ton det penapi puthot angri angdon pen palain ponsi hempua hem kachitibin adim along pali thusi hirjume chohang ponsi patumi asayang ding ateng pen ing ton ponsi patumi asai ing thir et mesen pen pachun pon Dua Burgri pen Edverson Kro report Karbiang Long News Channel dan kau mungkin jitu pini bangke kuru cuti benar ni bersini tum ke hok dam lo nasi pini bang soar ni dak ke bang pening arong lo jadi dak kacingri penceng lo kuru po penceng central committee penceng lo mandrom ko era tum an mane soar lo punoi so pin so tum punoi pen somar tum tame ang ri siang do di si pini nang chejeng basi bang lo da kuru chi tipi dalong dam si chordom chor di thek long lo la si ning arong lo la si nil tum ke matha teng pen Hodak pen kebang mending mat hateng benta abat si tek long lo da bangke je kachingri bending si la pen ke discipline itu ke tek long men ke maintain bang madak mana il tu bang ke pang thir ke klar ben cheng lok ang mane lam ke charju ben cheng lok la son bang il tum pen an ni pinian sinang na charli ponong lo mat tek monong lo dak bangke asi ke bang ji la ngani da me pini
jara dhrom bhuitame lason kachingri bange kenang sot nasi pini ason bangla jara dhrom long tame lason dili thekponong i karbia tumalong thekponong popusi nili ning thekpon Han boka sar theteron arong along JJM scheme pen ke claim pon 80% an kitang pon. Patumi wo signify inkora ning kan suri hinira inkora ni lakha inkora trok dua barguri MSC constituency angkang under han boka sar theteron arong along JJM scheme pen ke claim pon 80% an kitang pon. Non India Prime Minister Narendra Modi BJP Sarkar Kachari Bom Ahut Kaning Jepon Lake Har Ghar Pani Milenge Pu Kaning Jepon Ver Asonsi Jal Jeevan Mission Thi Hek Pen JJM Scheme Pen Arong Tin a constituency tinta JJM Scheme Pen ke claim pon Kisuman Adim ke kitang te chotlang Lapen Kisuman Adim ke kitang tang dolo Lason thak si Ladakh han boka sar theteron arong along JJM scheme pen ke claim pon 80% an tang pon tanglo non 20% an lote lang ki chun pon longpo puta han boka sar theteron arong arwaratum ningje pon ringti Lasi local MSc Anparta Education EM Richard Tokbi Apanta Athepen ki Ronangji Athepen ki Sorsanangji Mesen Asai ke Klempon along ki Mesen Pusi Jongdunangji Ka Sorsanangji pu amat ki Joparni amat Sorsa Areta Chokchi Pusi Hawar Arwada Tumpen Ningje Ponrinti Lapen JJM Scheme Pen Okor Ladakh Han Bukadet Lapukali Lasonsi, Daithor, Rangsali, Thedong, Daihuri, Rong teke alom anta ke klempon bomlo. Kisuman adim anke klempon bomlo. Lapen tangte chot anvet luputa hawar arwada tumpen ning je pondrinti. News Text Report Karbi Anglong News Channel. Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me.